Nah, beli manusia belah kena, adi masih manusia. Patung yang kena cara beli. Apa kamu bicara? Karaos mas omah sing adelen. Songe besik anggo omah ning. Cakan angkil ke griyo dong. Nang ujang ke griyo. Kayak ini model-model banget ya. Dusun muka ratang ini jauh nih nyiamu esene. Di zaman pes. Enggak, zaman pes. Dan ngempuk celengan. Pas medona gelah. Nemo wetulita sekencang. Bang sing pojo beli menek menang saham. Muka siapa jadi pelangan jami? Sudah enak kengkene kayu nih dewo nih. Lantur mo. Reng wana galisan baling ilu ange ratu ange tiga. Ih. Coba nyolek Misa. Coba ngembok. Mati ya. Ingat doa di mengadoan. Wih, mau bawa parfum nih. Wih, coba ngembok. Metapis jako elingang doke nguni. Wih, mau bunut bangkung nih meni. Lo sing liuk lah ros. Jani lo juang lah, angon lah rapi. Ben kutus lemang jani rap kami. Jentran gitu. Jani pengen makan nyimpan ben kutus lemang di solas lemangan lah nyuruh di meraja. Makai di dumung ratu dua agung gede. Ini yang alon-alon dumung. Iya nenek pas wecan palung go cokol dewe sekian titian. Wanda hiriki gu mandireng paban titian genang titian. Sana mantin. Yang di pet pradene titian encan ngirengang sapunapi kayu. Jogjang. Ih, mangke di dumun ratu dua agung. Indah yang di kayu nindrin. Yang diamun ini palung go cokol dewa maklepi kayu. Nirdon serahina urek kastra yang kan madasar adok satu. Makadi wiar tekang japo mantra yang keselimuran jadi raja muak sama tapi malah mau muak karodan. Nama kenapa bawa tama-tama? Karena mungkin melarang saricen ke bawah dan di kelamu pacang mari koso sapuni. Benar. Nista damu kalau mau cokor. Nah nista damu bawa. Beca orang damu. Dami orang comel. Pamit. Ireng, joreng. Lan. Jog. Mau. Jangan mau. Di Petra. Memene teko memene. Nanti mau munyi ini. Seng medaya saja ibu nih. Ya namone lion tamyone. Ngidang dewa marikoso nak lo. Kamu lah kakeknya bikas si dewa saya. Seng medaya kapinang. Sangat tang, Bu. Ya neke-nekene bang isiang bumi. Ben mani om. Seng yang makeloi dewa isiang bumi. Dong neke-nekene bang dewa tetularan banyak di dewa di sini aja. Neke-nekene. Aduh. Memene teko. Aduh. Liu sandayan sini lar. Liu. Kone nimpak subado aduh. Pangseng impak. Iwasin. Sin. Ulian cai bawa kada kekene panak lah. Lah. Sing resep kapinang munyi, sing resep kapinang tutur nak tua. Maaf satu kata. Kewala ben mani cai yang melaksana buka kene. Makajang abad bulan sini mereka wang. Nah. Abot bulan dia. Tiang melaksana kene mabut bulun diam kejang. Tiang sih saya mau bulu ya. Yang anak konen bulu nih aja kan.
Gua butuh mau kejang ya, Pak. Mulai sing ngelaken nah. Ya namanya suwe darman lah ngoncai Gusti lah. Kena meneh ngaturang ayah, kena duun ngaturang ayah. Suba banglah, pangkengken ben gelah. Yang sing teh menek duun ngaya. Manduga sibi menek cing angudiang tuh. Menek busung man. Menek busung suba seng gaen, cinek jemak ciglas yang duko. Padahal dia. Bangla cang adi cara cilar. Dia ngebeang saput. Gak menek. Cai bang dengan raus nek keto-keto goloh saput dia. Goloh mau kejang goloh. Lar, Ya, semua nggak ada joget. joget sampun du. Joget hijau. Angin ngibur masyarakat teh. Nah. Ampun. Joget hijau. Jani pengelelemekan bener. Uli bangli du. Jani banyak-banyak lah mekejang. Suba saya ge Ampun. jogene nyen. Jogetnya dolar. Kita aturan peraturan. Nge, mendingan dicang ngatur diki nyan. Ngadang joget dan ngadang joget. Celeng, hei, jenang cari celeng beten nggak? Mau, gelang aja ibu gelang. Gak. Dede kan kemana? Mana? Marah nak bajang. Mundur. Kene pengelapan itu lelasan. Yang sing kedo sing man kesempatan. Kok. Gitu sing matur kene dane jani. Apa nabi? Karyane bepragat penglemakan jani. Yang ada play karya ngidis ngempura. Gandan. Oh. Nggih. Ini apa bos? Inggih, nawagang ring paridodan yang ditiang manggalo sareng sami. Ditiang atas nama panitia. Gumanti matur sematra. Napi tewanana sapunika ditiang kesudi dados panitia. Mungkin panitia matur. Mandeledang idodan yang ditiang. Ledang ngatur panitia. Woi, dah bijak panitia kan orang Ci. Si malu Om Swastiastu gitu nah. Si malu? Ah, Om Swastiastu. Oh nggih. Inggih, doaning wenten pengenikan Gusti Didang pinaku murdaning jaga. Didang lanturang atur Didang sebagai panitia. Menawi teu kirang langkung antuk Didang nyangre. Itu dane Didang sebagai panitia. Unsur apuro banget. Panitia ngaturang remesanti pinungtap. Om Santi. Weh, ya, kon Swastiastu Santi. Ampun Kordewa Swastiastu, Ditiang Swastiastu, metumpuk Swastiastu ini. Swastiastu jangan lo. Nggih. Kongsi orang. Nggih. Angkal si gede. Angkal gede tuh. Kadang si ada gede gotong royong.
Asa banget oren bungut bina. Berarti kan Ya sudah balik. Mau kisen ke kursi. Sedang kursi nih dong. balik lah ayo dong, boleh dong. Aduh, ngapa monto kan sekitar kuang? Gak ngamat long piring. Kudiang na jani makan na. Kamad na ibu sing man. Tapi nang icin yang lalaksan nubu kaken. Ken nang man. Ibu bersayang, sing piana serangkai. Jadi kan ilo kadang besang bawa kelai bina, ikudah lah adin. Kini aji diudah kencana. Saja ibu ngelakuin. Kewala di pelangannya jani dewa na sangat melihang ibu. Paling ngelak, barangnya ibu makan. Orang hilang. Hilang. Dong hilang. Lo kadang hilang. Ramas juga ada di Purim ngigal. Ya jam kalian aja adu tes kenyana. Ibu nggak kan? Ibu meragakan. Wago. Nenten kemana handuk di tiang? Ucana nih dia anak, wago. Kata udanan Joko Dewa dados betio sepisan api menawi to enten. Gede saja pelik-belah. Duga sekonen karyan gelah memargi. Bapa nyuk serang pianak bapa ni maiko. Gelah nerima, gelah nampu. Sebelog-belog ya subuh suk serang bapa marap kapinak gelah. Kewala lepetan. Pianak ni sayang ang bapa buka yeluh gadong. Ilang uli puren gelah. Kaplay bang ban putran gelah uli tase kencana. Ketu ke unuk. Makin dumun wago. Unikiti pianak di tiang hijau saking puri. Wenten sane tunasang di tiang. Puteran palungo Joko Dewa napi kanto nanom napi sampun menderbi rapi wago. Yen paunukan putran gelah nak subeng ngelah rapi. Kewala yen telak dakang pemargen sangang werat uling malu. Nak wenang ngaleh rapi lebihan kapina ngabesik. Kewala pang manot sulur, pang seng buka kekene. Pang papengindah. Konden kadirasa layuron busong gelah dini di burian. Suba gelah nepuken wicara buka kene. Duh aja saja. Gang yasa gang godok. Di pelangan jane kegodane bas gede tepuken gelah. Iya neng gelah po. Merabi gelah mai. Sangkaneng gelah tresnas. Kanti gelah metikang pertisen tanah buka jeneng. Kewala deka kene pejalane pe buka iloh gadong. Kelawan putran gelah. Gelah dua. Sengidang gelah masahang nak pada suka, sengidang gelah masahang nak pada tresno ko. Ada kiatur marap kapinanglang, memehan. Gelah bisa ngaliang ya duasa mejalan pang melah nganten, sehingga buka kene melai tanpa pamit po. Bagong, nyalit mana di tiang? Dong sampun sangkanang pianak di tiang wenten biut 2000 Bagong. Sane makin banget pelungsur di tiang. Mangde sampuna bolong Joko Dewa nibakan dano patir pun penyeruan pianak itu yang bago. Yen telak takang gelah kedadua pelih. Apan pelih mah kedadua paling melah. Bapa banyak gelah lakar mebele yen yang mula banyak gelah benar. Lautang tot uri malu pejalan ilo gadong kemu ketase kencang. Mangde enten gelis sang doh bago. Yen bapa sing keterima ditu, diolas bapa mempedan mai ke puren gelana. Gelah lakarnya mau kenang. Gengken maka sudah dene kayon belen gelah ditu tase kencang. Majalan bapa bapa.